Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay Orllurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Luzmila Carpio nisqata pay takiriwasun Tinku Cósmico nisqata. Imarayku uyarisun kay takiyta kay Félix Facebookman mañarimun kay takiy uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis niykichisman kay takiy runa kashan kay Bolivia suyumanta chayrayku runa masisniy Bolivia suyumanta mañariyman qhelqarimunankuta tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta churana chaskisman churamuchunku tukuy yachasqankuta chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay yachay chayman jina astawan mask'arenqa takiyninta jina chay jinaspataj astawan yanapasun kay Luzmila Carpio nisqata. Chantapis qankuna ichapis recién chimparimushankichis kay canalman, mañariykichisman qhepakunaykichista, k'askaramunaykichista kay canalpi kunan p'unchay ichapis kusirikusun, ichapis waqarisun, ichapis t'ukurisun mana yachanchischu. Uyarinallaraj takiyta chayman jina noqapis t'ukusqay nisqaykichis. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo a la artista Luzmila Carpio. Ella nos va a interpretar la canción Tinku Cósmico, en quechua Tinku Cósmico Nisqa. Eso es lo que vamos a escuchar a petición del suscriptor Félix de Facebook. También decirles que esta artista es boliviana, por eso pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y lean los mensajitos y así busquen más de sus canciones y así apoyarla más a Luzmila Carpio. Bueno, y como siempre lo que yo piense y sienta voy a comentar y así también ustedes reaccionan junto conmigo y lo que ustedes piensen y sienten, comenten. Así vamos a apoyar a Luzmila. Nosotros tenemos una, entre las grandes artistas de Bolivia está Luzmila, una gran representante de Bolivia. Así es que empecemos a escuchar. Qankunapi llaqtamas riqsinkichis astawan noqamanta. Tukuy yachasqaykichis qhelqarimuchkunan uyarina. Vamos a escuchar. Ya empezamos. Chay apus ri rikusanchis tata intisina illapis. Apu llaqtamanta chimpaykamuyku qankunaman parlarikuyninchista maskaspa. Wow. Apu llaqtamanta chimpaykamuyku qankunaman allin kawsakuyninchis maskaspa. Wow. Es una canción como para meditar y al mismo tiempo la voz. Y para que ustedes entiendan mejor, lo ha traducido. Seguiremos escuchando y así yo me iré apuntando algo para comentar lo que pienso de la canción. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Grande, Luzmila. Wow. Las imágenes creadas con la IA. Por lo menos la IA algo nos hace ver de lo que era antiguamente. Noqa nini llaqta masis imata niyman kay takiymanta ancha sumaq, chantapis rikuchishawanchis chayqa ruwasqa IAwan, inteligencia artificial nisqa. Uyarinaraj noqa kay saqaypi qhelqarisaj kay t'ukusqayta chayman hina nisaykichis imamantachus kay takiy noqapaj, ichapis qankunapaj waj hina. Chantapis qankuna mañariykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karishan tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarikunaykichispaj qhawarikunaykichispaj chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaj kunan uyarikunallapuni ancha sumaq karisan takiy. Qué buena canción. Mayk'ajkama jina phiñaypi kasun, ay llakilla, jallp'a mama iskaypi rakisqa. Mayk'ajkama jina phiñaypi kasun, ay llakilla, jallp'a mama iskaypi rakisqa. Kuna ¿Ustedes qué piensan de todo lo que están viendo? Mucha destrucción, mucha tristeza. ¿Qué será? Yo ya me estoy apuntando aquí lo que pienso y espero que ustedes también se vayan apuntando. Y así también digan desde qué parte del mundo me están viendo y pidan artistas de sus países para ir conociendo. Qankuna llaqtaman qhawarishankichis chaypi sach'as lawrarisanku. Tukuy imapis tukukusan, ancha llaki. Imamantachus kay takiy t'ukurispa noqa kay saqaypiñapis qhelqarisani. Chayman hina ima llaqtitamantachus, ima suyumantachus qhawamusunki, chay sutinta nimuy, chantapis chay llaqtaykichikman takiy runas mañarimuychis. Kunan uyarinallapuniya. Pachka masa phiña siñani. Aymara. Ay llakiwa, Pachamamaj payar jallp'atawa. Kuna pachka masa phiña siñani. Ay llakiwa, Pachamamaj payar jallp'atawa. A ver, ¿yo qué puedo decir de esto? Aquí me he apuntado un grito, un llamado por la paz, porque todo lo que vemos está pasando en estos tiempos. Es tiempos de guerra, de oscuridad, de soledad. Pero la gente también está dividida. ¿Dividida por qué? Por el egoísmo, por la ambición. Estamos con miedo. ¿Miedo por qué? Porque en este mundo actual hay guerra psicológica y física y otras más. La psicológica es la bullying por internet, que eso... Hay mucha gente que ya... Y hay gente que tiene ansiedad y sufre por eso. Y física, ¿por qué digo? Porque muchos países están en guerra. Muere gente todo el tiempo. Niños, mujeres. No hay paz. Por eso digo que esto es un grito, un llamado a la paz. Quizás lo entienden ustedes de diferente manera, pero con todas las imágenes que he visto desde la época de nuestros ancestros a la actualidad, hubo mucho cambio. Así es que opinen lo que ustedes piensan. Llaqtamasis noqa nini kay kanman uj qhapariy, uj waqyakuy qhasi kawsaypaq. Kunan kay pachapi Kashanchis tukuy waykhanakupi manchayniyoj, onqoyniyoj. Imarayku? Sajrasman tukunchis, chejninakunchis, chayraykus maqanakunchis. Noqallapaj, noqallapaj tukuy imapis ninku. Chantapis nini, manaña ñawpaj jinachu, wawqe jinachu kawsanchis, t'akanaqasqa kanchis. Chayraykus manchiwan kawsashanchis. Chayraykus onqosqa kashanchis. Chayraykus wañushanku runas. Imarayku nini? Wakinkuna onqosqas kanku kay umankumanta, kay ñojtun ukhupi t'ukuyninwan. Imarayku? Kay imaynatachus noqa kay karuwajyanapi, kay tabletpi ruwarini kay videos, chayman jina wakin runas chaymanta chejnikamunku waj runasman, waj runastaj waqanku, wañuchikunku. Chay guerra psicológica, bullying ninku chayta. Kunan kay waykhanakus waj suyupi, kay jawa suyuspi waykhanakus tiyan. Paykuna kamalla maqanakusanku, wañuchikusanku. Ancha llaki, runata tukukusan. Imanasunchus? Kay takiy chayraykus noqa nini uj qhaparikuy, uj willakuy qhasi kawsay kananpaj. Tarisunmanchu manachu qhasi kawsayta? Chayta t'ukurinaykichis tiyan, imaraykuchus jina kawsashanchis. Ichapis qankunapaj waj jina, chayman jina qhelqarimuychis á, kunan uyarikunallapuni chantapis aymarapi takirimun sumajta, Luzmila, qhechua y aymarapi. Hermosos paisajes que son destruidos, cascadas que alimentan y dan vida, que están siendo contaminados, y el cosmos, la Vía Láctea, Janaj Pacha, pajcharimun yakupis. Eclipse. ¿Ustedes qué piensan de todo lo que dice Luzmila? Es muy profundo, ¿eh? Quizás no lo llegamos a entender porque a veces pensamos que no somos parte de este mundo. Parece que pensamos que estamos divididos en diferentes mundos, pero no es así, estamos en uno solo. Como el sol y la luna se unen, hacen el eclipse, se juntan de vez en cuando. Para eso tiene que pasar años y años. Y nosotros, ¿cuándo nos vamos a juntar por esta madre tierra? No sé. Qué difícil es el humano. Es difícil de entender, comprenderlo. Pero todos sabemos, aunque no crean, todos sabemos la solución, pero no lo hacemos por nuestro orgullo, por nuestro ego y por el qué dirá, porque yo soy y por todas esas cositas, ¿no? Pero bueno, yo ya he dicho todo lo que pienso, así es que ustedes también comenten. Así también pedirles que vayan viendo los vídeos desde el principio hasta que se termine, den me gusta, compartan, comenten, así me ayudan a que crezca el canal, porque el algoritmo de YouTube lo va compartiendo con más gente. Y si quieren apoyar más, ya saben, ahí les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Qankuna llaqta masis imaninkichis. Chaynin, eh? Killa tata intiwan tinkun, ujllaman tukun. Noqanchis mayk'aj tinkusun wawqe hina kay mamanchista hark'akunapaq, kay pacha mamanchista. Waj pachapis kanman hina runas t'akanakunku. Ujlla pachamamaqa ma askhachu. Imarayku hina? Wakinkuna yachanku, paykuna imatachus ruway atinku mana hinapaq, yachaspa mana ruwankuchu. Imarayku? Noqa atiyniyuq kani, a? Pitaq imanawanqa? Chay t'ukuy ancha millay. Chayraykus hina manchiypi kawsanchis, llakipi, ñak'ariypi. Waj hina kananpaqqa chay chiqnikuyta p'ampachana tiyan, saruna tiyan, chinkachina tiyan. Ichapis chayman hina sumaq kawsay kanman. Noqa niniña t'ukusqayta kunan qankuna nirimuychis, a. Chantapis qankuna qhawarinaykichis tiyan kay videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichiswan, chaywan yanapawankichis. Astawan yanapay munankichis chayqa k'aytuta hina PayPalman saqarini qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Kunan uyarinallapunia. Kawsay kananpaq wawakunapaq Pachamama. Mama Killa tata Inti kanchaykamuwayku sumaq kawsaypaq munay mujuta tarpuykunapaq. Mama Killa tata Inti kanchaykamuwayku sumaq kawsaypaq munay mujuta tarpuykunapaq. ¡Qué buena! ¡Bravo, Luzmila! ¡Ay, Luzmila! Digo bravo, bravo, porque sus canciones por lo menos transmite paz, espiritualidad, no sé, una conexión con la Madre Tierra, Tata Inti, Mama Quilla, no sé. ¿Ustedes qué opinan? Noqa nini llaqta masis aylli Luzmila nini. Takiynin kay llaqta apus apusman hina apawanchis kay takiy. Chaypi yuyarichiwanchis imaynatachus kawsasunman qhasi kawsayta. Ancha sumaq. Uyarinallapunia. Tinku cósmico. A ver. Mama Killa, tata Inti kanchaykamuwayku. Sumaq kawsaypaq. Munay mujuta tarpuykunapaq. ¡Qué buena! Munay mujuta tarpuykunapaq. Eso es decir, la semilla del amor para sembrarlo. Qué bueno sería si nosotros pudiéramos sembrar eso. Bueno, espero que les haya gustado este Tinku Cósmico de Luzmila Carpio. Como siempre voy a dejar el link de Luzmila para que ustedes visiten su canal, se suscriban, comenten, den like y compartan con todas sus redes sociales. Eso es lo que hago yo y espero que ustedes lo hagan. Y a todos mis hermanos bolivianos, espero que vayan a apoyar a Luzmila. Qankuna llaqtamansis uyarishawankichis, eh? Chaynin munay mujuta tarpurikunapaq nin, yachankichisña. Chantapis ichapis sapa uj ruwanman chay kusacha kanman. Hinallatataj nini saqesaj kay canalninman k'aytuta hina rinaykichispaq. Qelqekamuychis, chaskimuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun. Riychis a canalninman, ama qhepakuychischu, kaykamalla waj videokama.